Ah. Eh neng Mbah Pono. Mbah <laughs> Pono sing kertas kuwi. Kang darwanto F. Hitung aduh dabul sapa muliki rek. <laughs> Sedang nimbang sawit ini. Ah. Siji kangkus. Mulih tokne dabul. Ini anu panen kedua setelah aplikasi pupuk slow release nah, kalau panen kemarin dari 8 kintal menjadi satu ton satu ton 8 kintal Kang ya nah, entah sekarang ini berapa ini mudah-mudahan menaik lagi lah sehingga kita tidak anu tidak kecewa dengan pupuk itu Nah untuk ya, yang lain mudah-mudahan bisa ikut lah Biar pendapatan petani itu meningkat gitu loh nah, Sekian dari kami Kebun sawit Mataram Jaya Blok F wow. Yang dikomandani oleh Kang Darwanto